Chini Tiprasa media norok jotono no ani khani hamjakma chibai yapharo, tai norokni channel no nai tongnai hasteni Tiprasa lukurokno ani khani khakchangma hamjakma chibai tai okrarokno khulumung yapharo. Tini o ang bishes khaiwi uansukha joto Tipra hasteni ani Tiprasa je media tongnai borok bai kisa ang kok salainani hwnwi, tai ani bwkhani kokno norokni bisingtwi khlai hasteni joto Tiprasano saklainani bagwino tini o ang norokno ringmani. Aroni bisingo number one point hwnkha hwnkhe norok ano saimano tai hasteni joto lukurok saimano. Ang khoroksa Tiprasa neta plus BJP ni supporter. Aboni bagwi 2016 ni last digi August de September ang BJP o join khaikha. Ebong BJP join khaimani karon obono, a jorao CPM sorkar tongkho. CPM rok, CPM party, CPM sorkar Tripura, Tiprasa rokni yarwng tansui rwkha. Ebong a yarwng tansumano katirinani hwnkha khe ekmatro aphuru CPM no sorkar swlaina bade tai kunu kwrwikha. Phiyaba a jorao kendro o hwnkha khe BJP sorkar tongo. Aboni bagwino a jorao chini Tiprasa Regional Party kaisa kwrak tongo, IPFT, borok sano alada rajyo ebong a alada rajyo ma rwnai ebong mannai, abo hai imang nugwino sanlaimani. Phiyaba abono ang 100% support khlaiya a jorao. Hai phano separate state manani thangkha hwnkha khe minimum boni jeta movement kom hwnwi no 20 years, kwbang hwnkha khe 100 years, 100 years target nai ma khainai. Ebong a porikolpona nukyani bagwi ang a jorao IPFT o join khailiya. A jorao ang BJP o join khaikha, tamni hinmale jeta tabuk kok kisa bai sana thangkha khe 125 amendment bill. That means North East o 10 ta Sixth Schedule tongo, Autonomous District Council tongo, aroni bisingo Boro Territorial Council abo wngkha sobse develop ebong upgrade khlaijak ebong similar to Union Territory ni kisa tolao boni jeta administrative power. Aboni bagwi a jorao BJP central rok saka norokno state council rwnai hwnwi. Hwnkhe state council means, a state council ni meaning hwnkha hwnkhe tini o boni srai srai hwnkhe tamo 125 amendment bill Lok Sabha o pass wngkha, Rajya Sabha o tabuk pass wngya kho. Rajya Sabha tini jodi se pass khai rwkha hwnkha hwnkhe tini Tripura ni TTADC bo, tam hwnai, BTC ni daso jeta kisa tola, jeta 244A, jeta constitution o jeta sajak tongmani, aboni similar to boni administration, administrator ba administrative power. Jabo tabuk romsiri chwng srai srai sakha hwnkha khe Boro Territorial Council. Hwnkhe abono rwna hwnwi gosiwino, abole manwi mano hwnwino ang BJP o a jorao join khaimani. Ebong kubui kubui khe Rajya, Lok Sabha o bill pass khlaijak borok tabuk jodi se tini khana, ba abo hai khe songsod o jodi se Rajya Sabha bill pass khaikha hwnkhe abo kaisa ain wngwi thangsinai, jemon je 1994 o Tripura Sixth Schedule ni provision kwrwi, a je provision 1994 o Rajya Sabha, Lok Sabha o pass khaikha, 18 tarik, 18 August 2000, 2000 ya, 1994. 23 August, abo wngkha khe Rajya Sabha o. 18 August 1994, 23 August 1994. 18, 19, 20, 21, 22, 23. Sapta kaisani bisingono, puila sapta kaisani swkang Rajya Sabha, Lok Sabha pass khaikha. Sapta kaisani pore Lok Sabha bill pass khaikha, 1994 ni 23 August o wngkha khe Tripura o Sixth Schedule ain chalu khlaijakha, abo o constitution o tabuk tongo, omo wngkha Bharatni Songbidan. Thik obo haino upgradation wngna nango hwnwi, a upgradation wngkha mo. Oro swijak tongo, naidi norok jotono photo naimano. Omo wngkha khe a memorandum of Tripura Autonomous State Council, the BJP, Janajati Tripura Pradesh, to Honorable Union Minister, Government of India, copy to Honorable Prime Minister of India, Honorable President of BJP for kind information. Abo hai khe 2018 ni January maso Tripura ni tabuk je bishes khaiwi miya speaker wngnai chini Rampada Jamatia, bo tai nini Ashok Debbarma, Debrata Koloi, abo hai khe senior neta rok thangwi January maso o copy no borok rikha se. O copy hwnkhe ang no rohoro. O copy swnamnai hwnkha khe ek number hwnkha khe Jishnu Debbarma, tabuk Maharashtra ni BJP, Maharashtra ni Rajyapal, Governor. Dui number hwnkha khe ang tongo. Tin number hwnkha khe Kartik Jamatia advocate. Type khlainai hwnkha khe tabuk Chorilam ni BAC chairman Jakulo Debbarma. Hwnkhe omo ani computer tabuk tongkho, o copy no borokno ang kariwi swnamwi o same to same borokno ang rio, oro tin copy. Phiyaba 2016 paikha term kaisa, haino hai 2023, 18 phai 23 o term paikha, tabuk 18, 23 ni simi tabuk 3 bosor choli tongo tei 2 bosor tongkho, 10 bosor kanani, 8 bosor wngkha. 8 bosor o totally Tiprasani jeta constitutional solution phano wngthung, Tiprasani jeta survival phano wngthung, Tiprasani jeta existence phano wngthung, Tiprasani jeta ha rwmani Tiprasano rokha khlainani bagwi, a hano porjonto rokha khlainani bagwi 8 bosoro BJP government borok tamnai abono initiative naliya. Tini o miya uswkango ADC election declare rijak, tabuk borok sao ang wait khlai tongmani. ADC election ni swkang Tiprasano no BJP rok hamjago hwnkha khe, BJP rok jodi se Tiprasani vote no nango hwnwi hwnkha khe, election declare wngnani swkang borok o je 125 amendment bill no Tiprasano rwkhamo. Abo hwnkha khe Tiprasano hamjakmani porichoi. Phiyaba borok abono 125 amendment bill no tabuk bo rwliya, borok sao ulo rwnai hwnwi. Hwnkhe aboni bagwi ul mane no, mane borok je 100 bage 100 ni bisingo 1% borokno bisas khaimano, 99% bisas khaijaknai kok ya ta. Obo wngkhe tinini bastob kok. Hwnkhe aboni bagwi ang nije tamnai sombob wngliya. BJP Tiprasano 99% hamjakya, 1% se hamjago. Aboni bagwi a 99% ano hamjakyani bagwi ang baddo wngkha tini BJP yakarnani. Aboni bagwi mo wngkha ani resignation letter. Resignation letter ang norokno pori khnarnai. To the Honorable Mister Nitin Nobin ji, President of Bharatiya Janata Party. Subject hwnkha khe resignation from primary membership of BJP. Respected sir, I, Mister Biching Debbarma, a primary member of the Bharatiya Janata Party from Tripura Pradesh, hereby tender my resignation from the membership of the party. Reason. The reason for my resignation is the continued deprivation of the development and the failure of fulfill commitments made to the Tiprasa people of Tripura. Their survival and existence have been neglected, and I cannot longer remain associated with a party that does not uphold its promises to my community. I request you to kindly accept my resignation with immediately effect. Yours sincerely, Biching Debbarma, Tripura Pradesh. Copy to Honorable Mister Rajiv Bhattacharjee, President, Tripura Pradesh, for kind information. Obo wngkha ani jeta tini norok bai ba norokni bisingtwi khlai dophano sana muchungmani kok. Hingkhe omono twino ang jeta norok bai malai, norok bai kok salainani tei norokni bisingtwi jeta bwskangni jeta tamnai election phai tongo. Election mane tamo? Chwng tamnai Indian citizen. Citizen hisabe chini fundamental right tongo. Amoni a fundamental no right no chwng nanani thangkha hwnkha khe je somoyo election, abo a election no hwnkha khe chwng vote rwnani sujuk mano, neta chongnani sujuk mano. Aboni bagwi je chwng jano vote rwui neta chongnai, bo wngkha obo hai hwnwi gosi manao je nini wngwi ang nini democracy right no 5 bosor je term tongmani, nwng je kunu jagao deprive khlaijakha, a deprive khlaijakmano nini wngwi ang bachaui nono nini constitutional jeta nini jeta tamnai fundamental right tongmani ang abono nai rwnai. Obo wngkha actually election ba neta chonglaimani. Tabuk chini oroni hwnkha khe tamo wngnai? Chini oroni khe mono wngnai, chini tamo nang? Chini nango je chini ostitto rokha khlainani bagwi 17 bosor andolon khlaimani phole TUJS, Tripura Upojati Jubok Somiti, Samacharan, Harinath Debbarma, Nogendra Jamatia, Drau Kumar Reang borokni netrite, Buddha Debbarma borokni netrite 17 bosorni andolon khlaiwi chwngno kaisa Sixth Schedule rwi kwlangkha, map jaga rwi kwlangkha. Abo wngkha nini ani jotoni bagwi, tabuk je coming generation ni bagwi. Phiyaba a ha kwmai tongkha. Aboni bagwi ek number o ADC ni jeta issue wngkha hwnkha khe je neta wngna muchungnai borok obo haino kok rwthwng. CPM, Congress, BJP jotono je guarantee rwi mannai, ang chini, ang Tiprasa wngwi BJP neta, ang nokno guarantee rwo je o Sixth Schedule ni hano ang rokha khlai norokno ba chwng narwgwi angbo Tiprasa esi abo tongnai hwnwi je guarantee rwnai, a guarantee bo bukhuk bai guarantee ya, court fees swiwi, jori se stamp o swiwi, jori se ang a guarantee no ang jori se naimaliya hwnkha hwnkhe ba norokno rwimaliya hwnkha hwnkhe, ang onnai wngkha, ang soi chai goisio, ang 2 bosor jail khatoknai hinwi je guarantee rwi mannai, borokno no vote rwnani bagwi ang norokni channel tei khlai Tiprasa dopharokno ang kobo. Number two, tabuk chini existence tei survival ni question tongo hai se. Kwrwi khe kwbangma kuno lama kwrwi, bebsa banijyo khlainani ba ba khe income khai chanani. Aboni bagwi economic development tei education development abo wngkha belai khe important. Aboni bagwi abono twiwi je guarantee rwnai ba abo hai khe samung khainani hwnwi je court fee o swiwi je assurance rwnai borokno no vote rwnani bagwi hasteni joto Tiprasa lukurokno ADC ni o vote o ang jotono no kobo. Phiyaba chwng o jaga ang tei kaisa koinai. Chini bisingo jeta election no twi, party no twi bulai toklai walaimani abono jotoni thani no ang yakung yak romwi koyo, joto party leader ni thani no yakung yak romwi koyo. Ang tamnai, abo hai khe a poribesh tubuya wngwi tongnani bagwi. Tai norokni bisingtwi khlai ang paithago chini bubagrano hambai rwnai. Tamni hwnmale Bisramganj Nogor Panchayat no twiwi 6 tarik February o norok jotono nugo. Bo ano kaisa dayitto kotor ri rwkha. Bising nwng case khaidi, nwng chwng kwnwi miliwi case khainai hinwi. Aboni bagwi case khaikha. Technically kaisa problem wngkha. RTI rwjakyani bagwi map sanai application rwkha, kintu a application jaga RTI tangwi riya. RTI hwnkha khe state government headache seding wngwi maya. Hwnkha RTI rwjakyani bagwi chwng case withdraw ma khlaikha. Ebong tabuk bwskango RTI kwbangma rwkha. Abo Bisramganj ni jeta movement, rajani ashirbad bai khe je tausu jora ang movement khai tongmani. Ang norokni bisingtwi khlai Bisramganj amchaini takhuk borokno guarantee rwo. Bisramganj Nogor Panchayat borok khlai manya je din porjonto Bising Debbarma kwthang tongsak, abo norokno ang guarantee rwo hai se. Ebong je Nogor Panchayat khainani ba official system suru khlainani abo hai bibakno technically kotogula je borokno ang tamnai document sanmani bisingtwi khlaiwi borokni soi rwjak document ani aro phaikha. A document ni bisingtwi khlai ani yago approve mane tamnai evidence tongo. Abono Nogor Panchayat election khlai tabuk immediately action khainani abo hai kuno scope kwrwi. Obo kaisa ang aswasto khlai joto Bisramganj amchoini takhuk bukhurokno tai hasteni Tiprasa takhuk bukhurokno ang aswasto khaio, norok kuno uanajaknai kwrwi, jodi se Bising Debbarma kwthang tongkha, hwnkhe thwikha hwnkhe tang abo hwnkhe ta alada bepar wngkha. Aboni bagwi jara tabuk amchoini takhuk bukhuk young generation ba jara educated ba jara intellectual borokno ang koboknani muchungo. Ontoto a Bisramganj Nogor Panchayat no twi chwng jotono important ma rwnai ebong important rwnani bagwi ang jotoni thani no kobok. Tamni hwnmale je Nogor Panchayat ta khlaidi a kok ya. Nogor Panchayat khaidi ang support khlaio. Kintu Nogor Panchayat, Panchayat ni hano twi khlaidi, ADC ni hano twi Nogor Panchayat khlai mangla. Abo se Bising Debbarmani jeta objection ebong chini Tiprasarokni objection. Aboni bagwi Nogor Panchayat wngthun, wngnani bagwi Bising Debbarma support khlainai, kintu ADC ni hano twiwi Nogor Panchayat khlainani bagwi Bising Debbarma a jagao support twiya ebong khlainani twiya. Abo norokni bisingtwi khlaiwi ani jeta uansukmani no ang norokno ba hasteni ba o amchaini lukurokno ang saklai rwo. Tai tamoni sanai ani jeta sajaknai to osukno. Aroni pore norok jodi se swngna rok muchung kha hwnkhe swngwi mano. Ani apatoto tinini sajaknai hwnkhe osukno, jotono no hambai. Kuno party o thangnani ei muhurte ang chinta khlaiya kho. Tamo hwnkha hwnkhe Bubagrani instruction no ang Bisramganj ni jeta Nogor Panchayat no twiwi ang samung khai tongo. Bubagra jodi se ano instruction rwkha hwnkhe Bubagrani instruction no ang samung khainai ebong Bubagra jodi se je dagio abono ang tamnai, abono ang uansugwi nainai, priority rwui ang mane tamnai samung tangnani bagwi. Tobe phiyaba phungo bo bai ang bo bai kisa text khaikha, ang bono resignation ni kok saka, ba bono okobo khaikha, bo ano saka, hwnkhe bo ano sao, Bising, political alada kok, 100% ang nini logi tongo, ang nono support khlainai ba support khaio, abo wngkha hwnkhe Bubagra no samani kok. Aboni bagwi Bubagrani jeta imang ba jeta Tiprasani jeta existence tei survival tei Tiprasani ostitwni bagwi je ha rwjakmani abo rokha khlainani no sobse samung kotor wngkuknai ani uansukmani, ang abono besi priority rwkuknai ebong abono ani jeta tabukni jeta uansukmani. Ei muhurte ang tiniso jorao ba tabukso jorao kuno ekta party o thangnani abo hai decision le naiya kho. Tamo hwnkha hwnkhe Bubagra bai le ang kok saka ebong Bubagra ano saka 100% ang nwng bai tongo, ang nono support khlaio. Aswk no kho tiniso jorani kok. Tai kaisa kok hwnkhe nwng aswk bosor kolokma BJP khlaimani tini yakar kha hinwi saka resignation. Phiya ba je manwino nwng asai tongmani abo dophani bagwino rwjakliya khe nwng le kwcharo kuno abono twi attack khe ka ba khaikha? Na, actually tabuk ron sidi BJP o ang join khaikha ba tabuk ron sidi jeta borok ano Janajati Morcha ni Rajya Committee ni Vice President swnamkha. Abo wngkha hwnkhe ano Vice President swnamnai wngkha hwnkhe tabuk je Maharashtra ni Rajyapal Jishnu Debbarma. Ebong bo ani bwskango saka, ebong a jaga je ano sapro, Gondasora Ganganagar ni MDC, ukabo tong. Bhumika Ranjan, Bhumika Nanda Reang. Bo wngkha sakhi. Bo ano sajak Janajati Morcha ni Rajya Committee ni Vice President hwnwi. Kintu a jagao hoito koyekjon Tiprasa. Mane tamnai abo, mane tamnai je somoyo 2018 o CPM khai tongnai, abo hai neta rok to BJP pai neta kotor kotor wngkha ble. Ei aborok mane kisa disturb khaikha ta hai khe. Hai phano kok kwrwi pot ani bagwi ya. Ebong khe Bikash Debbarma bobo a mokobo sajak hwnkhe nwng je samani. Tabuk suk jorao je neta. Jishnu dana to ang guardian hisabo mani o, tabuk mani o, ulo mani nai. Hwnkhe tabuk je mane Jishnu dani pore jara neta tongnai chini Ata Rampada ba tabuk rom sidi jara tabuk je BJP ni neta tongnai. Borok omoni somporke saibo maya, sibo siya. Borok omono sana da rwng ang abo saimaya hai se. Jara tabuk romsidi Jonojati Morcha ni jara Rajya Committee tongnai rok. Borok omono twi sida si samaya ani jeta dara no borok omono siya. Tong kha khe mo Rampodo Jamatia ni aro masa tongnai chini Bikas Babu ya. Chini Bikas Babu Tribal Welfare Minister. Je somoyo chwng mo swilai phuru ba o je drafting rw phuru bo wngkha khe Teliamura district ni Vice President se Jonojati Morcha ni. A jorao Teliamura district ni Vice President bo chini Honorable je Tribal Welfare Minister, aboni bagwi bo mono sinani kok. Gan bagwi tabuk romsidi chini Reboti Babu. Bo boin thani o copy to tong saimaya hai se. Gan bagwi borok to sutrang khe party khlaina. Kintu hai phano sutrang party khlai phano tabuk romsidi. Kuno ekta jati gusti ni no sokomorwi, kuno ekta jati gusti no deprive khlai je rajniti khlaimani abo kuno somoi phano wngya. Tabuk romsidi ang oro je mention khai khe ani resignation letter o. Je o jaga o je tamnai continue deprivation of development. Nai nai di norok Bishalgarh ni jeta 12 school, Sutarmura thangwi nai nai di, Sutarmura ni 12 school. Obo wngkha jug jug romwi je abo hai khe khai deprive khlaijagwi tongmani. Sir, oro ma sasinai. Khara kamo khlai kamo ya. Logi logi sa ang a je songsodo se MP resignation rwkhamo. Ani right ma yang hang hang kai. A songsodo sa ang resignation rwui phai kamo hai je Narendra Modi no. Tamo abo khlainani chesta khai. Ha. Ang thangwi tongmani ang khoroksa Tiprasa. Ani Tiprasani identity no narwkna bagwi se ang rajniti khlainai. Ani Tiprasani identity no sokomorwi ang rajniti khlainani ani kun dorkar kwrwi. Ebong ang bo khoroksa Indian citizen, Bharatni nagorik, ani right tongo. O constitution ano allow khlaio. O constitution Tiprasarokno allow khlaio. Kaisa jati hisabo hamwi tongnani bagwi o constitution allow khlaio je hai se. Ebong Tripurani itihas jotono saimano. 1949 ni swkang, prai 5000, 10,000 bosor swkang, 184 jon abo hai khe jug jug romwi abo hai khe kaya ha chalogwi phaio. O ha chini ha, o ha Tiprasani ha, o ha ani ha. Tabukbo raja tongkho 186 number chini Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Tini jodi se ang deprive wngwi tong hang kang kai, jodi se o constitution ang deprive khlai tong hang kang kai, ang bad tongnai, tamnai, a jaga o ang ani jeta Indian citizen hisabo jeta ani system tongmani, a system no ang phunuknai. Swrai swrai hinkhe nwng obono san naikha je tabuk tong tongnai BJP ni aborok dophani bagwi mungsa khaimaya,